Tere, mina olen spordimees Ivan ja mulle meeldib spordi teha. Mulle niivõrd meeldib spordi teha, et iga hommik ma ärkan, lähen, jooksen 15 kilometrit terveni, ujun seal pool tundi ja siis jooksen tagasi 15 kilometrit. Edasi ma jooksen trenni 5 kilometrit. Trennis ma vehklen, jooksen, veel ükskord vehklen, käin duširuumis. Mu päevakava on väga tihe, alustades hommikust. Minu päev algab hommiku võimlemisest. Edasi, ma lähen jooksma. Ma olen Marleen. Trennis on tore käia. Puhata on ka tore. Aga trennis on ka tore käia. Minu hommik algab rahulikult. Hommiku võimlemine ei tee sulle halba. Kas käib juba või? Okei, nii. Tere, ma olen Kätlin. Mulle meeldib väga magada. Aga vahest me jõuan ka trenni. Ja ma käin vehklemas. Üks kord kuus, hea lihul. Ja. Ja, mis ma teen seal? Näiteks minu hommik algab niimoodi, et ma ärkan kella ühe aeg hommikul. Minu hommik algab ühe korraliku söömaga. Millest te toitute? Loomulikult veest ja proteiini shakeidest. Tervislikult. No millest on ikka toituda? Isiklikult lemmik ja siis siin on ka veel mõned lemmikud. No see on mu hommikusöök tavaliselt. Mis see meil on? Vaha! Mitu tundi päevas kulub trennile? 10 loomulikult. Mida rohkem, seda uhkem. 3,5 tundi. No kui lugeda sisse ka trenni minek ja tagasi tulek, siis ma arvan, et ikka 45 minutit tuleb ära. Kuidas sa planeerid oma aega? Trenn. No, nii et koormus oleks ikka päeva peal ära jaotatud. Söön, magan, söön. Aga... No, trenni jaoks jäänudki aega. Täna on siis neid üks halvemaid päevi, kus ma pean trenni tulema. Trenni aeg, see on tore aeg. Nüüd väiksest ujumisest trenni. Trenni! Mul on aega, mul on järgmine trenn. Trenn! Väga mõnus trenn oli, et nüüd sööma ja siis väike puhkus. Täna oli väga väsitav trenn ja peaks vist sööma minema. Mul on kõht tühi. Sportlane peab väga palju sööma. Sööda väga palju energiat. Et teha veel rohkem sporte. Sport! Sportlane peab sööma täiega väärtuslikku toitu. See on õige söök. Sport on hea! Sportige veelge! Ja pange endale tugevat koormust.